People o, no be small thing o. Na so Judy Austin dey run helter scatter o. After Felicia, im friend, don call am with another line. After Judy Austin don dey avoid this girl, dey avoid this girl, and this girl think say na Judy Austin line na im no good. E no know say e purposely dey avoid am. My people o, Judy Austin now just dey confused. She no know wetin she go do. She ngbai, e no gum am. She no get money as e dey so. She no get money. Judy Austin no get money. Na so e don dey beg the girl o. E say make this girl, make e forgive am o. Make no be say as im dey so, im purposely dey ignore am or im no wan give am money. E say the way things be for them, say dem demonetize their channel, say money no dey, say things are not going well with am. Say make e exercise patience with am. Na im the girl say no way o, e no go exercise any patience. Say this is getting to 2 years now, if not more than, when Judy Austin hold am money. Judy Austin don born the second pikin. E dey tell am say get patient. Whether the pikin wey Judy Austin born, wetin e dey chop no be food? Whether the pikin no dey buy pampers? Why im go assist Judy Austin finish? Judy Austin come dey bullshit am. Judy Austin no come ask am wetin e carry. Judy Austin come dey do anyhow. The girl come dey talk to Judy Austin, dey talk to Judy Austin. Judy Austin no know the time when she use annoyance for flare give the girl, say wetin happen sef? Wetin happen? E get anything wey be say you go go social media go talk wey be say dem never talk about me? Say abeg make she pack. Wetin happen? Why e be say im dey try to explain to am say money no dey, things rough for them. Say May Edochie even sue dem 100 million. Dem dey see how dem go take manipulate the whole thing so that May Edochie no go win, because 100 million no be beans, no be my mind, no be akara. Where Yul Edochie wan see 100 million take go pay May Edochie for damage? And him wey be say e be Uchechi wey Moghalu, wey be Judy Austin, him now dey get risk too, because dem follow sue am say him sef na see am see jail, see her see jail. So which juju wey be say do for am, wey be say at the end of the day dem do juju finish, May Edochie still dey wax stronger than them. Say abeg, abeg, abeg. Say the one dey pepper am for body is different from the one wey dey pepper you, Felicia. If you no go fit exercise patience, anything wey you wan do, do. Anything wey you wan do, do. Eh? After all, you no get anything wey be say dem never talk say im do you. Dem say e put you for bottle. Im do you this, im do you that. So wetin be the thing wey be say e wan come talk? Na im Felicia say, hey, you are trying me o. You are getting me angry o. You are getting me angry o, because this one wey be say you dey talk, shey you know say im know everything? Shey im, no be small thing. Shey im know say im wey be Felicia know everything when e transpire? Im know everything. Say if im start to dey open mouth talk wetin this Judy Austin do, una no go fit swallow spit if una see Judy Austin. If una see Judy Austin, if una see Ara Obasi, una go pour am spit. E tell am say, I know your secret o. You know say before dem do those things, e get some kind ritual wey be say you do. And if I come out, if I open mouth talk am, if I open mouth talk am, this one no be matter of talk am, come put evidence join. Uche, you no go fit see where you go waka pass o. You no go fit see, because even Nigeria olopa dem go arrest you. Judy Austin, he don dey warn you o, he don dey warn you. Send am her money. Hey, my people, na wow, debt here and there. Yul Edochie, na so Yul Edochie go meet Zubby Michael. Make Zubby Michael borrow am money, say na that im dey. Now, hey, na wow. Ara Obasi now dey hold this babe. E dey rake say e no get money. Excuse me. E dey rake say e no get money. Now e dey tell the Felicia say, as im dey here so, federal government, even federal government, federal government of the Federal Republic of Nigeria, they are owing. They are owing. Say who she be where she no go owe. Say na gbese na im own, na credit na im own. He no kpai person. Say make the girl exercise patience, say he go give the girl money. Say once dem monetize their channel now, money start to dey enter. Say na small thing. Say that money na akara case. Say im go settle. Say but if e be say the girl wan go ahead say he want to disgrace am, wetin im go gain? Im dey ask the girl say wetin the girl wan gain for this whole thing. After all, the Felicia herself, you no be saint. Because if you be saint, if to say you no carry me go your uncle place, all this thing for no dey happen. All this thing for no happen. You sef, you no be better person. Na Felicia dey answer say, I no be better person. I tell you say I dey go, I wan go do wetin you do, because im wey be Felicia know the consequence. Na Judy Austin say both you the doer and the partaker of the doer, all of una na commit the same sin. Say because you no go say you no go chop meat, you come use your teeth take dey divide the meat. You sef don follow chop. Say so make the girl no come just dey do holy attitude and down, say because of this whole thing. Say im wey be say im dey this shoe of this marriage, im know where e dey pinch am. Say because if na im, if na Felicia, na im marry Yul Edochie, social media begin dey insult her every day. Im know say im for don lean. Im know say im for don thin like okporoko. Say as im dey so, no be say all this thing no dey get to her o, but im just dey try to do cope mechanism, just dey try to see how im go take do like say odeshi, the thing no dey pain am. But as im dey here, im dey get insomnia, im no dey sleep. Im no dey sleep. Im sleep is far from her. Say so make Felicia hold her own there. E come beg Felicia say make Felicia no vex, make Felicia allow her breathe. Felicia allow her breathe. Say na credit na e hold, e no kill person. Say abeg. Come dey beg Felicia o. E say make Felicia no leak her secret o. E say because this secret wey Felicia know, e know say the thing wey e do, if Yul Edochie hear am now, Yul Edochie fit leave am. Come dey beg Felicia say im go make it up to her. Say this period im no get money, that is why the thing be like this. No be say im just wan deliberately no wan pay am. Say im go pay. Say im go pay. Na Felicia ask am say when you go pay. Na im say make e give am 1 month. Make e give am 1 month, im go sort out things. Say im go pay. Say im go pay because na wetin she want na the papa, which is the uncle, do for am. Say im go pay. Say abeg, make Felicia get patient. So my people o, na the matter wey be say I say make I carry come let una know say Judy Austin dey run helter scatter. Dey run helter scatter after im friend, when e be say e carry am go babalawo for Enugu State to go do all this katakata when e dey for Yul Edochie family, come dey attack am say make e give am im balance of im money. Judy Austin don finally beg the girl say im go give am the balance of the money. My people, una don hear am, una don see am say Yul Edochie no be im rightful senses. Alright, my people, I go dey bring una more gist as things dey unfold. This na Naija Celebrity Gist TV. In case you never subscribe, abeg make you subscribe. And have a nice day. Bye.